Kufuna misaveni swi kahle vatatana, kambe nkarhi wun'we na rivengo. Kufuna misaveni swi kahle vamanana, nkarhi n'wanyani ku ti dlaya. Ni pfunile munhu a tile a ni rilela, vonani namuntlha makhombo ya vuya ka mina. Ni n'wi pfunile ngopfu ni ya dirayivha movha wa yena, namuntlha maxangu ya vuya ka mina. Ni rengile thekisi tin'hweti tin'wanyani ni nga holi, tintswalo ti vuya hi mina. Tinsimbhi ta valungu ti nyenyela batu, lowu movha wonakile, leri khombo ri vuya ka mina. Ni nga endlanga nchumu vana va tatana, ku ri ni ri ebomo, namuntlha maxangu ya vuya ka mina. Ni xungetiwe hi maphorisa ni dlayisiwa hi ku pfuna, vonani namuntlha makhombo ya vuya ka mina. Hlamusela u ta twa hi mani, nhloko yi omile yi fana na ribye. Ni lavile ku twisisa ku mara wena ri tano, no ya kuma ku mbangi ya dlaya le mutini wa yena. A na lava ku twisisa ku mara wena ri tano, no ya kuma ku uzaswazi mufu wethu. N'wina van'wani vafu wethu mani, sukelani swazi, mbangi ya dlaya vana va papa. Mi nga dzahi swazi mi ku mi lava vutivi, mi ti pfala swifuva, mbangi ya dlaya vafu wethu. Swazi mi ku mi lava vutlhari, mi ta huma tinhloko, a mi nga twisisi na nchumu. Mi nga dzahi mbangi mi ku mi lava ku hleketa, mi to hleketa ku fana na vana. Swazi ya dlaya vana va papa, mi ta zonda vanhu, mbangi ya dlaya vafu wethu. Lexi ni nyangatsaka u famba u ni hleva na vansati va vanhu, u ri wanuna swilo yiniki. A wu tu ta ni byela le kaya ka mina, u ni hleva na vansati va vanhu, chicha tinguvu mufu wethu. La misaveni a swi xavi ku rhandziwa hi vanhu,
swinene va ta ku rhandza hi swona. Mina ni ba tinghoma ti tsakisa tiko, va ta ni rhandza vanhu, ni nge xavi nseketelo hi wena. Na hosi Yesu a nga xavangi ku rhandziwa hi vanhu, yena a endla leswinene. Swa ni bora mina swo wanuna wo hleva a ri na ndyangu, chucha tinguva